Lungdamna Lai Siangtho, Johan a lian 1, a neu 35 pan 42 ciang. A zing ciangin John in a nungzuite nih tawh a dinkhop laitakin Jesu lampi a pai mu a, "Pasian Tuuno en un," a ci hi. A nungzui nihte in ama thu a zak uh ciangin Jesu nung a zui uh hi. Jesu kihei a, amaute in a nung a zuih uh mu a, "Note in bang zong na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Rabbi aw, koi lai-ah om na hi hiam?" a ci uh hi. Rabbi a khiatna in sia cihna ahi hi. Jesu in amaute kiangah, "Hong pai le uh cin na mu ding uh hi," a ci hi. Amaute va pai uh a, a omna a mu uh hi. Amah tawh tua ni a taamkhawm uh hi. Tua hun nitak nai 4 pawl ahi hi. John thu za a Jesu nung a zui nihte lakah khat in Simon Peter sanggampa Andrew ahi hi. Amah in a u Simon zong masa-in a muh ciangin, "Messiah ka mu zo uh hi," ci-in a gen hi. Messiah a khiatna in sathau kinilhpa a cihnopna ahi hi. Amah in Jesu kiangah Simon a paipih hi. Jesu in Simon en a, "Nang in John tapa Simon na hi hi. Nang pen Cephas hong kici ding hi," a ci hi. Cephas a khiatna in suangpi a cihna ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.